Diolch nain a mam am cinio Nadolig blasus iawn. Diolch! Mi gawn ni ddarllen be mae'r Beibl yn ei ddweud am y Nadolig cyntaf. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Caesar Augustus I gael strythu'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cwrdd arestau cyntaf pan oedd Cyrenius yn llywodraeth ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestu, pob un i'w dref ei hun. Herwydd ei fod yn perthyn I de a theulu Dafad, aeth Joseph I fyny o dref Nazareth yng Nghynagelia I Juda I dref Dafad a elwyr Bethlehem I ymgofrestu ynghyd y mae'r ei diweddu ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflanwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab gyntaf anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yn yr un ardal, oedd yr bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod ei braich i'w nos. A saffodd yr arglwydd yn ei hymyl a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wel yr wyf yn gyhoeddi I chi newid am lywenydd mawr a daw'r holl bobl. Ganwyd I chwi heddiw yn ref Dafydd, waredwr hwn yw'r Mesai a'r arglwydd. Felly bod Adda ac Efa wedi gwrthryfela yn erbyn Duw yn y dechrau un a bod yr holl ddyniolaeth wedi ddioddef oherwydd hynny, cadwodd Duw ei addewid I anfon achubwyr. Iesu ydy'r achubwr a daeth I ddangos I ni ein bod ni'n pechu mai fe yw'r ffordd yn ôl at Duw. Iesu ydy'r goleuni sy'n arnon ni ei angen yn uchelwych y byd hwn. Rhaid bod Duw yn ein caru ni gymaint os oedd fochton anfon ei fab ei hun I fyw ac I farw droson ni I achub ni. Mae'n swnio fel pe bai gen ti syniad reit dda am y wir ystyr yn Nadolig, Alice.